Soal jorong. Ah, iyo. Ah, tu aku, aku. Ha. Ha, kuat. Bukan ni. Ha. Nah. Ha, ciek lai. Oh. Ha. Dah. Ha. Ang ngelek kenen. Tengok, dia lah madok keniak, ang tu madok keniak lai. Ha, belakang. Oh, boleh, ah. Apa cara tadi? Ya. Ang, yo, ko, ha. Kan tadi kan itu. Ya. Ha, ya. Ha. Mana, mana? Itu. Ha, tu, ha. Ha, ko. Ha. Ko. Ha. Maaf, ya. Cuba. Kan tengah nama. Ke. Ha, tu. Tu awak dah basalam ko le di siko. Ke. Kan senang awak salam. Tu kok den kato nang bek tu, ha, kan bek tu, ha. Den bek tu dekat, den madok ke ni, ha. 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 Cangkak. Dorong kaki lah. Dorong. Lain lah dorong hewan lah. Iko kan ya. Ha, ha. Gelek bau kaki bang. Ha, dah. Ha. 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 Gelek ni. Nah, lihat. Ketagihan. Muka aku tu, ya, kan? Agak kesel lah. Enggak dari awal deh. Enggak dari apa tadi? Ha? Sambah tadi. Oh, ini aku menyembah lah dia. Menyembah lah dia lah. Ha, itu lah. Dah. Ha. Ciek. Duo. Tigo. Awak nak sini-sini, nak gerak. Ampek. Kalau ampek duduk dah. Ha. Ha, dah. Ha, jalan dulu. Ha, jalan ya. Ha. Okey, kok. Jalan kan, ya. Ha, kok. Ha, kok.